Mama, ada mana yang adang-adang itu? Gambarnya soalnya mobil. Mana? Oh itu. Iya, Masih? Mama. Nah itu loh. Beli koinnya berapa? Satu aja. Oke, beliin dong, Ma. Iya bentar. Guys, anakku minta naik odong-odong sini ayo. Oke. Bentar ya guys, diberhentiin dulu. Bu, beli koinnya dong satu untuk main di luar ya. Oke, ini ya Bu. Oh iya, makasih. Harganya hanya 1.000 saja. Oh iya nih, Makasih. sama-sama. Ya nak. Ayo. Ya ayo sini. Oke. Udah dibawa koinnya. Udah ini. Oke. Tuh lewat situ. Oke. Tak video ya. Halo, aku mau naik adang-adang nih. Cepet dek. Coba. Naik dulu baru masukin koinnya. Bisa nggak? Aku naik, adang-adang aku naik, adang-adang aku pilih yang bentuk lucu sekali. Hingga guli-guli wajah. Kok tumben ya odong-odongnya nggak ada suara? Oke. Bentar ya guys. Bentar diberhentiin dulu. Nah guys, ini udah di rumah. Maaf tadi di skipnya agak jauh. Nah sekarang ini anakku mau tidur nih sekarang. Udah jam segitu. Ya si bocil kecil. Adek. Tidur. Nempel. Yuk kita keluar. Pelan-pelan. Minum dulu ya guys. Nah guys, kali ini aku mau lihat si Belva lagi gimana. Posisinya kayak gitu lagi tapi agak beda dikit sih. Yaudah, ini aku juga mau tidur. Yaudah, like dan lupa like